Dio un po', dio un po', ti piace? Te nevo una nuova? Eh? Che dici? Ti piace? È bello? È bello? Come va? Questo tambacetto? Mi fai sentire il gallo? Come fa? Il gallo? Ciao! Questa fa una cuccolina? Ah! Questa se propone a capocetto! Allora, dove vai? Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Vieni qua! Che t'amorato? Che t'amorato mio! Dio vai? Che t'amorato mio! Poi viene qua! Vieni qua! Oh vieni qua! Oh vieni qua! Dov'hai? Te ne vai? Eh? Dai, vieni qua Ciao Oh, vieni Ciao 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 Ciao